kafoo dii la. A ko Yaya Sonko, a ko a bota kabiila baa le to. Kabiiloo meŋ ye a loŋ ko a se toolaaroolu ke noo jee le, fo a siyo daŋ, a te i baŋ noo la toolaa la. Bari a ye diŋo soto Jaamani, a ye a toolaa ate Baalaaji Usenu Daabo le la. A ko wo mu kanoo daŋo le ti, wo mu lafoo daŋo le ti, wo mu buuɲaa daŋo le ti. Woto, hani moo maŋ Yaya Sonko la kuwo karafa, miŋ be ntolu niŋ ate teema, a ye horomoo niŋ buuɲaa miŋ ke ate Alfaa Baa la, wo ka ɲanta karafoo ma le. A ko waati wo waati i ko a la buŋ kono Baa Usenu, a ko doolu se ɲininkaaroo ke, Usenu jumaa le ɲiŋ? A ka a fo i ye ne ko Lawyer Daabo le mu. A ko wolu la baaroo, alhamdulillahi, i ye Ala tentu wo ma. Ko niŋ luŋ meŋ na ŋa mansakundaa sindi, m be a kuwo duniyaa funtindi, a be ke la Gambiyankoolu bee ye kontaani. A ko feŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ Yaya Sonko be a kuwo kacaa kaŋ, a ko wo be ke la kuu nukundiŋo le ti fo luŋ miŋ na ŋa a moyi ko wii, Baalaaji Usenu Daabo. A ko wo luŋ ne wo dookuwo ɲiŋ a niŋ wo kacaa miŋ be keriŋ, wo luŋ ne a be finti la, jamaa moo bee be a je la. Kaatu ko bii, niŋ ŋa a fo, doolu be taa fita la, i ye a fo i be a taama la, wala ŋa n diyaa fiyo, fo niŋ Ala ye n maakoyi. December kono, m be a fo. A ko niŋ i ye a je i la politikoo kono i ka laahidoolu miŋ taa i buka soŋ ka a bankee moolu ye. A ko kaatu niŋ i ye a bankee doo le bi taa wo ke la a faŋo la projet koo ti walla a ke la kee kuwo ti a ye taa a ke. Itolu lafita miŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ luŋo miŋ ko wii Baa Usenu Daabo 2021, a ko wo luŋ ne wo kuwo ɲiŋ be lankenema ne, itolu ye kuwolu programme landi wo le ɲaama. A ko Alfaamoo ye karafoo miŋ dii. A ko karafoo